Ini adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. YouTube channel, Health at Focus. Saat ku lemah, hampir tak berdaya, saat ku hancur, berkeping-keping, aku diam di sisi-Mu. Aku mencari wajah-Mu. Saat semua orang mencaciku, saat mereka mulai menjauh dariku, aku terjatuh dan tersungkur. Aku tak mampu jauh dari-Mu. Kau kekuatanku, semangat hidupku. Tak ada yang bisa bangkitkanku lagi. Hanyalah diri-Mu, sahabat sejati. Kau kemenanganku ketika ku kalah, dan tak pernah Kau ingkari janji-Mu, selalu sempurna dan selesai di hidupku. caciku saat mereka mulai menjauh dariku. Aku terjatuh dan tersungkur, aku tak mampu jauh darimu. Kau kekuatanku, semangat hidupku. Tak ada yang bisa bangkitkanku lagi. Hanyalah dirimu, sahabat sejati. Kau kemenanganku ketika ku kalah, dan tak pernah kau ingkari janjimu, selalu sempurna dan selesai di hidupku. mejuah-juah man banta kerina, jemaat GBKP Gading Serpong si ikelengi Tuhan. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu. Man banta kerina, man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si menjadi penekanen momo i bas wari enda, emkap i bas kebaktinta enda kari, ibahan lakon persadan si badia, i ja kita guna nutup pekan kebaktin keluarga si enggo silaksanaken i bas sada minggu enda. Bage pe i bas persembahen kari sibahan dua kali, emkap persembahen hari Minggunta, bage pe persembahen kerna lakon persadan si badia. Bage pe i bas si peduaken kari, dung kebaktin enda, kerna i bas Majelis Runggun enggo menetapken bahwa kategorial Moria emkap si menjadi panitia i bas perayaan gereja i tengah-tengah runggunta. E maka, dung kari kebaktinta i bas pagi wari enda, rana Ketua Moria Runggunta, guna nuriken uga perdalanen ras persiapen kerna perayaan Natal i tengah-tengah runggunta. Kerna informasi-informasi lain sehubungen ras pelayanen i tengah-tengah gerejanta, banci kari sinin i bas WA Grup GBKP Gading Serpong, bage pe i bas YouTube channel GBKP Gading Serpong. Minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja, si ertina minggu terakhir i bas kalender bas pelayanen gerejanta i bas sada tahun enda. Minggu enda pe ngingetken kita maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si engkelengi kita arus nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa. I bas kerehenNa si peduakaliken, mari dage kita mpesikap pusuhta ngadap man Dibata si mada kegeluhenta. Jemaat Tuhan, guna bengket kita ku kebaktinta i bas pagi-pagi wari enda, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 235, si endeken kari ayat 1. Perpulungen ipindo tedis. I bas gelar Dibata Bapa si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, subuk suari bage pe berngi. Ia kap si maba kuasa seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebena, kenca bage ibagina me manusia e jadi dua terpuk. Bagi si permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari, biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Matius 25 ayat 32 seh 33. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 286 ayat 1, ibabai sound ras organista. Seh kita ku pengakun dosa. Tuhan e tuhu-tuhu melias perkuah, dem alu keleng ate i bas njagai perdalanen nggeluhta tahun enda. Kuga nge kita ngejapken dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta? Paksa tenang. Mari siakuken dosanta arah Ende-enden nomor 281 ayat 1 ras 2, si ibabai song leader ras organista. Nina Dibata maka kalak si nggejapken salah ras lepakna i bas ndalanken pedah Dibata tetap ibereken kesempaten guna mperubahi kerina lagu langkahna. E maka mari mulihlah kempak dalan Tuhan, gelah kita ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuna. Jeralah kita i bas dosa-dosanta, sebab Kerajaan Surga enggo ndeher. E maka mulihlah kempak Ia, sebab Ia kap penebusta. Matius 3 ayat 2 ras Yesaya 44 ayat 22. Dibata enggo ngalemi dosa-dosanta, e maka mari kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 187 ayat si pengena. Perpulungen banci kam kundul. Gundari seh kita ku ngoge Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Esekiel 34 ayat 11 seh 16. Esekiel 34 ayat 11 seh 16. Ibacaken kami man banta i jenda nari kerina. Permakan si mehuli. Nina Tuhan si Erdaulat, "Aku jine kap si ndarami biri-biringKu ras si ngasuhisa, bali ras sekalak permakan ndarami ras pepulung biri-birina si enggo merap, jenari ngasuhisa i bas wari si gelap dingen cilaka e. Biri-biringKu enggo merap, e maka genduari Kupepulung ia mulihi kerina. Kubaba ia ndarat i bas negeri si ndauh nari, jenari Kupepulung dingen Kubaba mulih ku negerina jine. Kutaruhken ia mulihken ku deleng-deleng ras lau Israel, janah Kupermakani ia i bas mbal-mbal si merata. Kubere ia nggagat alu tenang i bas dukut si mbur i deleng-deleng ras baluren-baluren ras i bas kerina mbal-mbal si meratah si lit i taneh Israel. Aku jine kap si mpermakani biri-biringKu, janah Kubahan ingan pengadi-ngadinna. Enda me katangKu, Aku Tuhan si Erdaulat. Kudarami biri-biri si bene, si papak Kutaruhken mulihi, si luka Kubaluti, janah si sakit Kutambari. Tapi si mbur dingen megegeh Kubunuh, sebab Aku kap permakan si ngelakoken si bujur. ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap isehkenNdu man kami. Tergejap kal penemanindu, tergejap kal keleng ateNdu si iberekenNdu tiap-tiap wari ku bas kegeluhen kami, janah si e me kerina si erbahanca ngasup kami ndalani wari-wari kegeluhen kami, megegeh kami, aminna gia megati lit perbeben i bas kegeluhen enda. Bujur Bapa, i bas wari MingguNdu si badia sendah, banci ka kami pulung, aminna gia la kami pedeher, tapi banci ersada arih kami i bas permuliaken gelarNdu si badia. E maka seh me paksana ate kami megiken kata Tuhan. Mekuah kal dage ateNdu, sampatindu kami, demindu kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah arah megiken kataNdu e jadi pergegeh man kami, nambahi ketetapen ukur kami i bas dalani kegeluhen enda, nambahi pemeteh kami kai kin si harus ilakoken kami i bas wari-wari kegeluhen si iberekenNdu enda. Terlebih pe kemahenNdu si pakeNdu guna nehken Berita Si Meriah enda, demi kemahenNdu enda alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah setiap kata si ibelasken kemahenNdu enda, e tuhu-tuhu kata si mbelin gunana, kata si maba kejuah-juahen ras maba pasu-pasu man kami kerina. Ngerana dage Kam Bapa, kami kerina enggo sikap ndengkehken kataNdu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, isehken kami pertoton kami enda. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas wari Minggu si sendah enda, ibuat i bas Injil Matius, pasal 25 ayat 31 seh ayat 46. Injil Matius pasal 25 ayat 31 sampai ayatnya yang ke-46. Bagenda kata Tuhan. Ukumen i bas wari pendungi. Asum reh pagi Anak Manusia persuruhen Dibata e jadi Raja janah kerina malekat-malekat ras Ia, kundul me Ia i kursi kinirajanNa. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebeNa. Kenca bage, ibagiNa me manusia e jadi dua terpuk, bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Jenari nina Raja man kalak si arah kemuhenna, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu Bapangku. Alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu mulai kin ijadikenNa doni enda. Sabap asum melihe Aku iberendu man Aku, asum muas Aku iberendu minem, asum tandang Aku idilondu kesilang ku rumahndu, asum manjang-anjang Aku iuisindu, asum sakit Aku iadep-adepndu, janah asum Aku i bas penjara idahindu." Jenari ngaloi kalak si arah kemuhen e, "O Tuhan, ndigan nai Kam idah kami melihe jenari ibere kami man? Tah muas jenari ibere kami minem? Ndigan nai Kam idah kami tandang jenari idilo kami Kam kesilang ku rumah kami? Ntah la Kam meruis jenari ibere kami uisndu? Ndigan nai Kam idah kami sakit ntah i bas penjara jenari idahi kami Kam?" Erjabap Raja e nina, "Kukataken man bandu, kai si ibahanndu man sekalak si musilna i bas seninangku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku." Jenari ngerana raja e man si arah kawesna nina, "Laweslah i bas aku nari, o kam si enggo isumpahi Dibata. Laweslah ku bas api si la ernimpet-nimpet, si enggo isikapken man Iblis ras malekat-malekatna. Sabap asum rege aku la iberendu man, asum muas aku la iberendu minum, asum tandang aku la idilondu kesilang ku rumahndu, asum aku la ruis la iberendu uis man bangku, janah asum aku sakit ntah i bas penjara la idahindu." E maka ngaloi si arah kawes e nina, "O Tuhan, ndigan nai kap idah kami melehe, ntah muas, ntah tandang, ntah la ruis, ntah sakit, ntah i bas penjara, jenari la kam isampati kami?" E maka erjabap raja e, "Kukataken man bandu, asum la kam nggit nampati sekalak i bas seninangku si musilna enda, aku kap si la isampatindu e." Jenari bengket me kalak si arah kawes e ku bas ukumen si rasa lalap, janah si arah kemuhen bengket ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-keri. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kam kerina kekelengen kami, Jemaat GBKP Teding Serpong, selamat hari Minggu, ras salam sehat man banta kerina. Juah-juah. Perpulungen si ikelengi Tuhan, tentu megati sibegi, bahken pe siidah bendana kai si igelari CCTV. CCTV merupaken rekamen si ncidahken perbahanen-perbahanen kai kin si ilakoken, terekam arah CCTV ndai. Maka guna membuktiken sebuah kebenaran, megati iputar ulihi CCTV ndai. E maka bicara lit pe sekalak si erbual, enda banci kari ibuktiken arah iputar ulihi CCTV ndai. Tentuna pemutaran CCTV e berdampak buruk bagi pelaku kejahatan, tapi berdampak baik bagi pelaku kebenaran. Jadi, adi lit sekalak pelaku kejahatan, kam nge ngelakokenca ningen, lahang nina erbual ia, tapi pada saat diputar CCTV, tentuna e kari erbahanca lanai ia banci erbual. Tapi adi lit ka sekalak kena fitnah, ituduh nangko misalna, labo aku nina, janah tuhu memang lahang, pada saat diputar CCTV, tentuna akan terbukti bahwa dia memang benar, bahwa dia memang tidak melakukan kesalahan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kai si kuutaraken kami enda hanya sebagai gambaran si mabai kita untuk menyadari bahwa ternyata kegeluhenta enda pe ibarat CCTV ndai, lit nge lalap CCTV si ngerekam kegeluhenta enda. Janah tentuna CCTV e Dibata mpuna bage kin, e maka jauh lebih lengkap, jauh lebih canggih asa CCTV si lit i bas dunia enda. Dibata e tetap ngerekam setiap detik perdalanen kegeluhenta. Kai si ibelasken kita, kai si ilakoken kita, e terekam kerina dengan sempurna. Tidak ada satu pun yang terlewatkan. Semua terekam dengan baik. Dan pada saatnya itu akan diputar kembali. Memang adi bas Alkitab la katakenna CCTV, tapi igelarina buku kehidupan akan dibaca kembali. Tapi enda kira-kira si harus siinget setiap saat, bahwa ternyata setiap kata, setiap perbuatan yang kita lakukan itu terekam dan pada saatnya akan diputar kembali untuk menunjukkan kebenaran apakah sesungguhnya yang kita lakukan sepanjang perjalanan kehidupan kita. Perpulungen si ikelengi Tuhan, sendah enda kita bengket ku bas minggu pendungi tahun gerejawi. I bas gerejanta, minggu pendungi tahun gerejawi mengingatkan kita tentang keluarga kita, mengingatkan kita tentang jemaat kita yang sudah mendahului kita menghadap kepada Tuhan. Dan sekaligus mengingatkan bahwa pada saatnya kita pun akan sama seperti mereka, kita pun akan meninggalkan dunia ini. Maka adi gelgel i gereja si inget kami i kuta nai, iogeken kap gelar-gelar i bas tahun enda, senina turangta si idilo Dibata, si anu tanggal sekian, si anu tanggal sekian, e maka tanggalna sekian i bas tahun enda. Labo tentu maksud mpebiar-biar si ndai, tapi untuk menyadarkan, mengingatkan bahwa sama seperti keluarga kita, sama seperti jemaat kita yang sudah mendahului kita menghadap Tuhan, pada saatnya kita pun pasti akan menjalani sama seperti yang mereka jalani. Jadi, tentuna enda pe tole menyemangati kita untuk mengisi hari-hari kegeluhenta ndai bagi si ngena ate Tuhan, gelah i bas paksana kita harus menghadap Tuhan, i bas paksana CCTV kegeluhen ndai iputar, kita labo ndatken hukumen, justru ndatken upah. Bage me sura-sura. E maka, adi si nenda bahan invokasio ras bahan khotbahta, enda seri bahanna, e me i bas Injil Matius pasal 25 nari. Adi sipelajari Injil Matius memang mulai dari pasal 24, enggo ngerana kerna akhir zaman. Enggo ngerana kerna akhir zaman, mulai dari pasal 24. E maka, i bas pasal 25 enda ndai pe bahan khotbahta ayat 31 mulai ndai, i je penegasen kerna kerehen Yesus si pedua kaliken. Janah ikatakenna ndai jenda sebutan e, e me Raja nina. Asum reh pagi Anak Manusia persuruhen Dibata e jadi Raja. Berarti e ngerana kerna diri Tuhanta Yesus Kristus. Ia igelari Anak Manusia persuruhen Dibata, tapi sue ras pengakuan iman rasuli, maka Dia akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Reh ka me pagi ngeranaken kalak si nggeluh ras si mate nina. Yesus, adi waktu nggeluh Ia i doni enda memposisikan diri sebagai hamba, tapi pada saat kedatangannya yang kedua kali, Dia akan berada dalam posisi sebagai Raja. Kai hakna i je? E me, nina ndai i bas ayat 32 jenari, pulung me kerina manusia i lebe-lebena, kenca bage, ibagina me manusia e jadi dua terpuk bagi permata nerapken biri-biri i bas kambing nari. Kristus memiliki kuasa memisahkan apai si ndat upah, apai si ndat hukumen. Ibagi dua, bagi biri-biri misahken, bagi permata memisahkan biri-biri i bas kambing nari. Bahasa Alkitab memang biri-biri itu positif, kambing e memang negatif. Nah, kambing identik ras ngelawan, adi gera pe kune nari la nggit, nina, teguh pe lebe nari, tahanna bage. Nah, tapi adi biri-biri biasa banci igera, cena adi arah lebe pe permatan, ikutkenna pudi nari. Kambing biasa ndarat i bas rarasi nari, tapi biri-biri biasana tetap ia setia i bas rarasi. Em ibahan kiasan. Tentuna, nina ndai, ngerana kerna manusia e, tapi ibaratken bagi biri-biri ipisahken i bas kambing nari. Em si terjadi. E maka, enca ipeserak ndai, i bas ayat 34, jenari nina Raja man kalak si arah kemuhen, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu Bapangku, alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu, mulai kin ijadikenna doni enda." Berarti si ipeserak ku sebelah kanan ndai sebagai biri-biri ndai, pada saat akhir zaman itu akan untuk mendapatkan upah. Ipeserap guna ndatken upah. Jenari i bas ayat 34 nina, jenari nina Raja man kalak si arah kemuhenna, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu Bapangku, alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu, mulai kin ijadikenna doni enda." Ternyata untuk kalak si ipeserap ku arah kemuhen ndai sebagai biri-biri ndai, ia akan mendapatkan upah. Ia ndatken pasu-pasu si enggo isikapken Dibata mulai kin ijadiken doni enda. Berarti adi ndai ibarat mutar CCTV ndai, untuk kalak si ipeserap ku arah kanan ndai, pemutaran CCTV ndai jadi keriahen erkiteken momen si e me si erbanca ia itentuken sebagai penerima pasu-pasu. E maka, engkai dage maka kalak enda ipeserap ku arah kemuhen, atau pe engkai maka kalak enda dikelompokkan ke kelompok penerima berkat? Isingetken ndai i bas ayat 35 mulai, nina bagenda, "Sebab asum melehe Aku iberendu man Aku, asum muas Aku iberendu minem, asum tandang Aku idilondu kesilang ku rumahndu." Ayat 36, "Asum manjang-anjang Aku iuisindu, asum sakit Aku iadep-adepndu, janah asum Aku i bas penjara idahindu." Terus denga ku ayat 37, jenari ngaloi kalak si arah kemuhen e, "O Tuhan, ndigan nai Kam idah kami melehe jenari ibere kami man, tah muas jenari ibere kami minem," ras seterusna. Perpulungen si ikelengi Tuhan, berarti i jenda ndai raja e ningetken kai si enggo ibahanndu tupung kegeluhenndu. Adi lit, tupung melehe iberendu man, tupung muas iberendu minem, tupung tandang iberendu kesilang, tupung sakit iadep-adepndu, tupung bas penjara idahindu. Tapi si istimewa i jenda, ipake raja ndai kata "aku", menunjuk kepada dirinya. Menunjuk kepada dirinya. E maka ngaloi kalak si arah kemuhen ndai, "O Tuhan, ndigan nai Kam idah kami melehe jenari bere kami man, tah muas jenari bere kami minem? Ndigan nai Kam idah kami tandang jenari idilo kami kesilang ku rumah kami, ntah la Kam ruis jenari ibere kami uisndu? Ndigan nai Kam idah kami sakit ntah i bas penjara jenari idahi kami Kam?" Tentu wajar kal penungkunen enda, sebab pada saat sitatapen ras raja ndai, la kap pernah ibere kami man raja enda tupung ia melehe. La kap pernah ibere kami minem tupung ia muas. La kap pernah idilo kami kesilang tupung ia tandang, la kap pernah idahi kami, iadep-adep kami ia tupung ia sakit, la kap pernah idahi kami tupung ia i penjara. E maka kira-kira tanda tanya man kalak si ipeserap ndai, ndigan nai? Tapi jawaben raja ndai i bas ayat 40 erjabap raja e nina, "Kukataken man bandu, kai si ibahanndu man sekalak si musilna i bas seninangku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku." Perpulungen si ikelengi Tuhan, adi sirenungi enda pesan si igarisbawahi kal je si itangkap kami, bahwa ini mengingatkan setiap perbuatan baik itu tidak ada yang sia-sia. Si igarisbawahi kami. Mungkin kita sendiri sudah lupa perbuatan-perbuatan baik yang pernah kita lakukan. Mem lalang perbahanen si mehuli si lakoken mungkin. Tapi kuakap lanai bo si inget kerina. Melalang nge kalak si enggo sibere man kita misalna. Walau pe dalam pengertian kiasan tah bage bentukna me begitu. Melalang nge kalak si enggo bere kita minem tupung ia muas. Melalang nge kalak si enggo sidilo kesilang tupung ia tandang. Melalang nge kalak sakit si enggo siadep-adep. Melalang nge kalak si ku bas penjara e si peduliken. Secara langsung atau tidak langsung, sitandai tah la sitandai. Dan dulu bas gerejanta, lit nina Alpha Omega nina, lit Pak Gelora Kasih, lit Iakos. Banci saja labo sitandai jelmana. Janah banci saja labo si inget nari pe piga kali kita enggo melakukan aksi misalna, kita sendiri pe enggo lupa. Tapi ternyata Tuhan tidak lupa. Maka la lit perbahanen si mehuli ndai si sia-sia. Mungkin juga orang lain sudah lupa terhadap perbuatan-perbuatan baik yang kita lakukan. Jangan kita kecewa, karena Tuhan tidak lupa. Apai kin kita merhaten perbahanenta si mehuli inget kalak ntah inget Tuhan? Tentu ndauh kita merhaten inget Tuhan, gitu. Tuhan memastikan bahwa itu semua tercatat. Banci saja enggo melala kal kiniulin si bahan man kalak si deban, tah uga gia bentukna. Banci saja ia enggo lupa, lanai ingetna pe pernah si bahan si mehuli man bana. Tapi kita jangan kecewa. E maka selaku kalak Kristen labo banci ninta mehuli kal merenda kuban bana, la kal ergakenna ninta. Tidak apa-apa. Karena pada saat kita melakukan kebaikan, itu sebenarnya urusan kita dengan Tuhan, bukan dengan yang bersangkutan. Si jelas maka i bas catatan Tuhan itu tidak ada yang terlewatkan. Itu tidak ada yang sia-sia. Segala perbuatan baik itu, si inget ntah lanai si inget, inget kalak ntah lanai inget kalak, tapi tidak akan ada sia-sia. Mengapa tidak ada yang sia-sia? Ayat 40 ndai erjabap Raja e nina, "Kukataken man bandu, kai si banndu man sekalak si musilna i bas seninangku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku." Tentuna enda menyemangati kita untuk melakukan segala kebaikan semampu kita, memberi makan yang lapar, memberi minum yang haus, memberi tumpangan kepada yang asing, memberi pakaian kepada yang tidak memiliki pakaian, merawat orang yang sakit, mengunjungi orang yang di penjara. E satu kelompok yang diposisikan di sebelah kanan. Sebelah kanan ini gambaran bahasa Alkitab, gambaran kekuatan, gambaran kekuasaan, ya. Maka Yesus pe ca nangkih ku surga kundul arah kemuhen Dibata, ya. Berarti kalak si ipeserap sebelah kanan ndai nggeluh ras Yesus, sama-sama igelari posisina di sebelah kanan. Itu kelompok yang pertama. Kemudian kelompok yang kedua, adi sinen alur ceritana enda hampir mirip, hanya saja dia bertolak belakang begitu kan. Engkai maka sebelah nari e tama ku sebelah kiri, kebalikan perlakuan yang sebelah kanan tadi. La ibere manna tupung lit kalak melehe, la iberena minem tupung lit kalak muas, ras seterusna. Perbuatannya berbanding terbalik dengan yang di sebelah kanan tadi. E maka, adi si arah kanan ndai ndatken upah, si arah kiri enda justru mendapatkan hukuman. Justru mendapatkan hukuman. Nah, maka ayat 46 nina, "Jenari bengket me kalak si arah kawes e ku bas hukumen si rasa lalap, janah si arah kemuhen bengket ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin." Jadi, akhirna akan jelas mana yang biri-biri, mana yang kambing, itu akan dipisahkan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, jenari adi sinen bahan ogenta, e me kitab Yehezkiel, enda konteksna memang pada saat umat Israel berada di pembuangan di Babilon. Kenapa mereka dibuang ke Babel? Karena mereka tidak bertobat. La enggo lit persinget e, adi la kam bertobat, ibuang kam denggo, nina. Janah tetap kalak enda la bertobat, e maka dungna ibuang ke Babilon, jadi budak i bas bangsa Babel. Tapi ke tengah-tengah situasi mereka sebagai budak, kasih Tuhan itu tidak berkurang. Ku tengah-tengah situasi kalak Israel si sangana iperbudak pe ipeseh kata. Kembali Tuhan menyuruh Nabi Ezekiel, Yehezkiel, untuk meritaken berita keriahen. Maka Tuhan e mehuli, Tuhan e sabar, la kal ate Tuhan e kam bene, e maka Tuhan e situhuna bagi permakan si si tetap erkeleng ate nandangi biri-birina. Bagenda adi sioge alu anjar-anjar ogenta Yehezkiel 34 ayat 11 seh 16 ndai. Tuhan itu selalu merancang keselamatan bagi umat-Nya. Seperti seorang gembala yang sangat ingin supaya domba-dombanya diselamatkan. Maka adi si ndai ayat 11 nina, nina Tuhan si Erdaulat, "Aku jine kap si ndarami biri-biriKu ras si ngasuhisa." Ngerana kerna keleng ate Tuhan. "Aku jine," nina. "Saya sendiri yang mencari dan memelihara biri-biri." Maka ayat 14, i bas ayat 14, ikatakenna, "Kubere ia nggagat alu teneng i bas dukut si mbur i deleng-deleng ras baluren-baluren ras i bas kerina mbalmbal si meratah si lit i taneh Israel." E pe tentuna ngerana kerna hal yang sangat dirindukan oleh domba-domba, nggagat i bas dukut si meratah. Ayat 16, enda me sitik ate kami si ijelasken kami. Ayat 16, enda sentabi lit perbedaan terjemahan sitik bas bahasa Karo ras bahasa Indonesia. Bas bahasa Karo nina bagenda, "Kudarami biri-biri si bene, si papak kutaruhken mulihi, si luka kubaluti, janah si sakit kutambari. Tapi si mbur dingen megegeh kubunuh, sebab Aku kap permakan si ngelakoken si bujur." Sedangkan bas terjemahan bahasa Indonesia nina, ayat 16, "Yang hilang akan kucari, yang tersesat akan kubawa pulang, yang luka akan kubalut, yang sakit akan kukuatkan, serta yang gemuk dan yang kuat akan kulindungi. Aku akan menggembalakan mereka sebagaimana seharusnya." Tulit sidah je perbedaan sitik terjemah, adi bahasa Karo ndai, si megegeh ras si mbur kubunuh nina, tapi bas bahasa Indonesia justru kulindungi nina. E maka bandingken kami ras terjemahan bahasa Indonesia, bahasa Inggris versi Bible versi Today's English Version nina, ikatakenna i jenda, "But those that are fat and strong, I will destroy." Diserakkan, dihancurkan. Berarti terjemahan bahasa Inggris lebih cocok sue ras terjemahan bahasa Karo ndai. Maka oge kami piga-piga tafsiren, kuga kin nge maksudna. Adi kita mengacu ku terjemahan bahasa Karo ndai tah terjemahan bahasa Inggris ndai, uga nge maksudna si mbur ras si megegeh kubunuh nina, enda adi ipelajari konteks ermakan i bas jamanna memang biri-biri si mbur ras megegeh, biasana biri-biri si egois, biri-biri yang tidak peduli kepada kawanannya, biri-biri si merasa bisa, biri-biri si seolah-olah tidak membutuhkan gembala. Maka kubunuh nina ndai, kuserakkan, kulenyapkan nina bas terjemahan bahasa Inggris. Jadi, adi si kutip pe terjemahan bahasa Karo atau bahasa Inggris, enda tentuna mengingatkan bahwa sebagai biri-biri ndai, ola min ia egois, tapi lit kepedulin. Tupung lit kalak melehe iberena man, tupung lit kalak muas iberena minem, tupung lit kalak sakit, enda iadep-adepna nina ndai, tentu berbicara tentang kepedulian. Sebagai biri-biri, janganlah merasa bisa, karena kita tetap akan membutuhkan permakan si tuhu-tuhu. Tanpa permakan si tuhu-tuhu, gegehta labo tuhu bagena. Nah, kita tetap membutuhkan permakan si tuhu-tuhu. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bagi kai nge si singetken kami, maka minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gerejawi. Siidah ndai maka ngerana kerna kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken, mere ukumen man kalak si la ngelakoken kebenaren, tapi mereken upah man kalak si nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Tentuna enda menyemangati kita dage gelah banci kita ku bas kelompok biri-biri ndai, janah Dibata sendiri pe atena gelah kita tuhu-tuhu ndatken keselamaten. E maka bersabar Ia bagi nandangi umat Israel si sangana ibuang i Babilon ndai. Bage pe sendah kita ngelakoken lakon persadan si badia guna nutup Pekan Kebaktin Keluarga si enggo silakoken kita mulai i bas tanggal 15 seh tanggal 21. Adi sinen tema umumta, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Tentuna sehubungen ras firman Tuhan si jadi ogen ras khotbahta sendah, mari dage sibenaken i bas keluargata guna mabai isi jabunta gelah jadi biri-biri si tuhu-tuhu ndai, gelah banci ipeserap ku sebelah kemuhen, ku sebelah kanan, guna ndatken upah i bas kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken. Terpujilah Tuhan. Amin. Mari ras kita toto, toto kita. Bapa si ni Surga, isehken kami bujur i bas KataNdu si enggo banci ibegi kami. KataNdu enda ngerana kerna kerehen Yesus si pedua kaliken, jadi Raja si berkuasa berhak guna memisahken manusia si ndatken upah ras manusia si ndatken ukumen, bagi permakan si misahken biri-biri ras kambing. Tuhan, Kam dem kesabaren. Kam alu dem kesabaren negu-negu kami, bagi negu-negu umat Israel. Tupung umat Israel dabuh ku bas dosa pe ersabar Kam nimai pertobatenna. Bage si enggo ilakokenNdu ka nandangi kegeluhen kami. E maka mekuah ateNdu pegegehindu kami, Bapa, gelah tuhu-tuhu kami banci nggeluh i bas pertobaten e, janah teridah perilaku hidup kami, memberi makan kepada yang lapar, memberi minum kepada yang haus, memberi tumpangan kepada orang asing, memberi pakaian kepada yang tidak memiliki pakaian, merawat orang sakit, ras mengunjungi orang-orang yang terpenjara, teh uga gia bentukna. Tapi ipakeNdu kegeluhen kami guna si enda janah nindu, kai si lakoken kami e, e seri kap ras ngelakoken man Tuhan. Kam dage si pegegehi kami, Bapa. Enda me dage pertoton kami, aloken Kamlah, sebab reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita kerina tedis, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Marilah siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh kidung si muda-muda nari, si so keriamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petuariken ku keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkelulur ku Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul ka. Seh me paksana ibere kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Malem ateta erkiteken enggo sialoken pedah Dibata i bas wari enda, sikataken bujur man baNa, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen ibuat i bas Roma 12 ayat 1, O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Tupung kita ngendesken persembahen, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 302 ayat 1 ras si peduaken. Mari sipesikap ukurta, ras kita penangkih pertoton syafaatta. Ertoto kita. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, meriah ukur kami i bas wari Minggundu si badia sendah. Enggo banci kami rende muji gelar Tuhan, enggo banci pe kami tekeken kata Tuhan. Bapa, jadilah enda kerina jadi pasu-pasu ku bas kegeluhen kami. E maka i bas paksa enda dage ertoto khusus kami, nandangi kerina ngawan perpulungen kami GBKP Runggun Gading Serpong enda. Tuhan, Kam dage tetap si masu-masu kami kerinana, gelah tuhu-tuhu dage megegeh kami ndalani wari-wari kami bagi si ngena ate Tuhan, erdalan kami i bas dalan Tuhan. Rikut ras isi jabu kami kerinana, gelah tuhu-tuhu dage caru jabu kami pe enda banci ndalani kegeluhen bagi si ngena ate Tuhan. Bage ka pe Bapa, ertoto dage kami kerna kesehaten kami kerinana. Tuhan, mekuah atendu, Kam dage tetap si masu-masu, gelah kerina ngawan perpulungenndu pe lit tetap i bas sehat-sehat. Adi lit pe ngawan-ngawan perpulungen si lit keluhen kesehatenna, sangana ia perobat, Tuhan, la gia isingetken kami sada persada, tapi tek kal kami, Bapa, Kam kap si natap kegeluhen kami sekalak-sekalak, e maka mekuah dage atendu, Kam dage si masu-masu, gelah sehat-sehat dage kami kerinana. Bage pe, o Tuhan, ertoto ka kami kerna pendahin ras usaha si itekuni ngawan-ngawan perpulungenndu, gelah tuhu-tuhu dage banci tetap erdalan alu mehuli, seh maka arah dahin tah pe usaha si tekuni e, are dalanna banci Tuhan ncukupken rejeki ku bas kegeluhen kami kerinana. Secara khusus pe ertoto kami kerna ngawan-ngawan perpulungen Tuhan si ipercayakenndu erdahin sebagai tenaga-tenaga medis, baik e dokter, perawat, ras kerina si erdahin i bas lingkungen rumah sakit. Tuhan, mekuah dage atendu, tetap ijaga kawalindu kekelengen kami enda, gelah i bas dahiken pendahinna si ipercayakenndu pe enda tetap mejuah-juah, sehat-sehat ia. Alu bage Bapa, tuhu-tuhu banci iterusina dalan dahinna bagi si ngena ate Tuhan saja. Bapa si ni Surga, ertoto pe dage kami kerna kerina ngawan perpulungen kami si berulang tahun, baik ulang tahun kelahiran, bage pe ulang tahun perjabun. Kam ka tetap si masu-masu, gelah arah berulang tahun enda banci ertambah-tambah ka penggejapen kekelengen kami enda kerna kiniulin Tuhan si banci ialokenna i bas kegeluhenna. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto dage kami, Bapa, kerna persembahen si enggo isehken kami. Tuhan, enda pe dage pasu-pasundu, gelah arah persembahen si enggo isehken kami enda pe erguna ka mendukung perdalinen gereja Tuhan, khususna GBKP Runggun Gading Serpong enda. Mekuah kal dage atendu, Bapa. Ertoto pe kami kerna dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejandu, maka tetap dage erdalan alu mehuli. Tuhu maka enggo seh kami ku bas pendungi tahun gerejawi, enggo idungi kami kegiatan kami i bas sada tahun enda alu erbahan Pekan Kebaktin Keluarga. E maka fokus ka me kami ku persiapen-persiapen Natal. E maka mekuah dage atendu, gelah Kam ka dage si masu-masu, gelah tuhu-tuhu banci ka isikapken kami diri kami, baik i bas minggu-minggu Advent, bage pe tentuna ku bas persiapen-persiapen Natal kami, gelah tuhu-tuhu kari kerina banci erdalan alu mehuli. Bapa si ni Surga, ertoto pe dage kami kerna kerina si enggo muat bagin i bas pelayanen wari si sendah enda, baik song leader, organis, tim recording, ras kerina serayandu enda Kam dage tetap si masu-masu, gelah kami pe tetap meriah ukur kami i bas banci ipakendu kami erdahin i tengah-tengah peken anggurndu. Secara khusus dage kerna kami kerina serayandu, baik kami pandita, bage pe pertua diaken, Tuhan, Kam dage tetap si masu-masu kami, gelah i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda pe tetap semangat kami melayani, kai si banci ilakoken kami, enda tetap ergiah-giah kami ngelakokensa, gelah alu bage tetap terasa bahwa pelayanan e tetap berjalan i tengah-tengah masa-masa pandemi enda pe. Mekuah kal dage atendu, o Tuhan. Kentisik nari pe ilakoken kami lakon persadan si badia. Tuhan, mekuah atendu, lakon persadan si badia enda ilakoken kami guna nutup pekan kebaktin keluarga kami. Tedeh ate kami gelah sue ras tema pekan kebaktin keluarga kami, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Tuhan, endalah si inanami kami i bas jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Lit perbeben-perbeben, khususna i tengah-tengah masa pandemi COVID enda, banci jadi bergumul kami kerna ekonomi, bergumul kami kerna dahin ras si debanna kerina. E maka, kuasa Kristus dage si pepaguhi kami, gelah i tengah-tengah perbeben kami e pe tetap erpengarapen kami man bandu saja. Mekuah dage atendu Bapa, enda dage pertoton kami, aloken kamlah, sebab reh kami alu metunggung ukur i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari dage sibengketi liturgi lakon persadan si badia nutup pekan kebaktin keluarga. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti pekan kebaktin keluarga. Kita selaku kalak Kristen iarapken jadi keluarga si erkemalangen man Dibata. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan pendahinna, cawir metua, idahna kempu-kempuna, keluargana i bas dame. Selaku keluarga Kristen, tanggung jawabta njaga hubungen si mehuli antara bapa nande ras anak-anak, gelah ersada ukur, sada ate keleng, sada tendi, sada perarih, ndauh sirang ras ukur serap-serap dingen si pehagan pekepar. Bandingken Masmur 133 ayat 1. Tanggung jawab anak-anak guna mpehaga bapa ras nande perlu icidahken, sebab bage kin arusna kalak Kristen. Bandingken Kolose 3 ayat 20, bage pe Kuan-kuanen 23 ayat 25. I bas kekurangen perlu lit si alem-alemen salah, sebab Kristus pe enggo leben ngalemi salah ras dosanta. Bandingken Epesus 4 ayat 32, bage pe Kolose 3 ayat 13. Bage pe kerina nggeluh arus sada tujun guna kemulian Dibata ras kiniulin keluarga e, nggeluh dame ras kerina kalak. Bandingken Kuan-kuanen 27 ayat 10, bage pe Roma 12 ayat 18. Erpalasken si e, sigejapken megati kita kurang ngergaken pedah Dibata. Selaku orang tua megati la siajari dingen siteguh anakta bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe anak kurang pehaga orang tua, kurang teridah keleng ate nandangi sangkep nggeluh ras jelma si nterem. Bandingken Epesus 6 ayat 1 seh 4, bage pe Epesus 5 ayat 8. Erkiteken si e kita kerina idilo Tuhan ku bas lakon persadan si badia enda alu sada arapen maka sigejapkenlah kerina kekurangenta janah ersura-sura perubahi lagu langkahta. Sebab Kristus pe reh guna kalak perdosa si ngakuken perna tunggungna bage pe nggit robah. Ingetlah, Tuhan Yesus Kristus enggo ngasamken kesahNa guna keselamatenta. E maka marilah siakuken dosa-dosanta man Dibata, ninta i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, igejap kami maka melala salah ras dosa kami, kurang sirgan ras sipehegan pekepar. Kami rusur ngukuri diri kami saja. E maka kesahNdulah si rusur nuduhken ras mereken dalan guna makeken kata ras sura-suraNdu, gelah alu bage kami ras keluarga kami metunggung i adepenNdu, i bas Yesus Kristus si enggo mate ras keke man guna kami. Amin. Marilah ras-ras kita tedis kerina, jenari sisehken padanta man Dibata. Si pemena, erpadan kam man Dibata maka tutus megiken ras ngelakoken pedahNa dingen nggeluh sikeleng-kelengen bagi erturang ras ersenina i bas Kristus. Si peduaken, erpadan kam pesikap ras mpetubuhi hubungen sada ras si debanna i bas keluargandu ku wari-wari si reh enda. Si peteluken, erpadan kam alu gegeh Kesah Si Badia, makeken gegeh ras kengasupen si lit i bas kam, gelah tutus ras ersada ukur guna mpermuliaken Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Marilah ras-ras kita ngakuken kiniteken raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda, ninta bage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petuariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna ku Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me pagi ngeranaken si nggeluh si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia janah lit sada Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken ula kegeluhen si rasa lalap. Amin." Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, ngataken man bandu, erkiteken perpadanenndu ras Dibata, nina Dibata, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham ka." Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 124 ayat si peduaken. Adi Tuhanta Yesus Kristus bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepit-cepitNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, ikatakenNa bujur jenari nina, "Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, inemken kerinana barensa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku. Mari bengket kita ku bas paksa teneng. Andiko ulina ras senangna, adi kalak si ersenina sada peralih, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna, ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang zaitun sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Bandingken Masmur 133 ayat 1, bage pe Masmur 128 ayat 1 seh 4. Amin. Alu mehamat asa banci mari ras kita kerina tedis, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhan enggo nemani kegeluhen manusia, dingen Ia tetap erpadan nemani ras mperdiateken kegeluhen manusia. Ateku tetangga kiniulin Tuhan, dingen cikem teguh padanNdu i bas kegeluhenku. Alu bage reh asupna aku ndalanken suran-suranNdu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 212 ayat 1. Ras kita kerina ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak man kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah tetaplah ersikap katawari pe i bas kerehenNa si pedua kaliken, guna gegehndu ndalani wari-wari kegeluhenndu, alokenlah pasu-pasu i bas Dibatanta nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Bujur sikataken man Tuhan, sebab kebaktinta i bas wari enda enggo erdalan alu mehuli. E maka guna merenungken firman Tuhan si enggo ipesuh pendetanta, mari kita masuk ku paksa teneng. Paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, selamat wari Minggu man banta kerina, mejuah-juah kita kerina, salam sehat. Salom, mejuah-juah man kerina jemaat GRII Serpong. Pertama, ikataken kami bujur man Runggun karena memberikan kepercayaan kepada Moria untuk menjadi panitia Natal tahun ini. Untuk itu, saya pengurus Moria atas nama seluruh panitia Moria untuk Natal kali ini, kami ingin menyampaikan beberapa poin yang jemaat Tuhan yang sama-sama kita harus ketahui. Natal adalah di Natal Runggun diadakan pada tanggal 19 Desember 2020. Adapun rangkaian yang akan kita adakan pada tahun ini seperti yang disarankan dari Runggun, mulai dari Advent 1, Advent 2, Advent 3, Advent 4, malam Natal, Natal, malam Tahun Baru, dan Tahun Baru. Untuk itu, ibadah ada dua macam yang akan kita lakukan. Yang pertama, ibadah secara Zoom, dan yang kedua, ibadah secara recording. Ibadah Advent 1 sampai dengan Advent keempat, semuanya kita lakukan secara virtual, kecuali untuk Advent 1 dan ibadah Natal kita tanggal 19 Desember. Untuk itu, kami menghimbau kepada seluruh jemaat Tuhan yang ingin mengisi acara, baik itu solo, duet, vokal grup, maupun secara keluarga, mari sama-sama kita seluruh jemaat Gading Serpong, kami menunggu video rekaman yang dikirimkan kepada kami. Untuk lebih jelasnya, pengisi acara untuk Advent, kami sudah membagikan secara kategorial. Yang pertama, Advent 1 itu diisi oleh Moria secara Zoom. Itu pada tanggal 29 November 2020. Dan diisi puji-pujian dan semua acara oleh Moria. Yang kedua, Advent kedua yaitu 6 Desember 2020, kita ibadah seperti biasa secara recording. Pengisi puji-pujian itu adalah Mamre. Dan yang ketiga adalah KKR pada tanggal 13 Desember 2020. Ini semuanya KKR secara recording. Dan yang keempat adalah Permata. Ini juga diisi secara recording. Dan Natal Runggun Sabtu 19 Desember 20 ini secara Zoom. Jadi, mari semuanya jemaat Tuhan yang seperti kami katakan tadi ikut ambil bagian dalam acara kita tersebut. Dan bujur kataken kami man kam kerina jemaat Gading Serpong, biarlah melalui ibadah dan pelayanan kita semua, nama Tuhan semakin kita muliakan. Amin.